Къинхетаме волчу АллахӀ Дала тахана вайн махкахьа догӀуш долчу сагӀанаша, тӀаккха шен дуьхьа дойла, тахана вайн массарна хууша, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин тӀера, иштта некъахь къа а хьоьгуша, цуьнан ларахь хьа а богӀуш, хӀокху некъа тӀехь шайн синош дӀаделла болу вайн вежаршна, тахана вай Украин махкахь къахьоьгуш болчу вежаршна массарна тӀера аьлла, иштта сагӀанаш дохуша вовшахкхетта вай, къинхетаме волчу Дала къобалдойла. Ша арабаьккхинчу некъахь баккъала а дог тешаш волуш, Дала, пайхамар бохуш долу къамел бакъо дӀакхачо гӀерташ, оцу некъа тӀехь къахьоьгуша, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иза хьавеана хилла дела, тахана хӀокху сийлахь хилла болчу кхиамашка хӀокху беркате вай къам, вай мохк кхаьчча, тӀаккха вай массарна хууш, хӀокху некъахь къахьоьгуш хьавогӀуша вай мехкан да, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа ву, Дала Ӏалашвойла. Вай махкахьа хьалаеш денна а, буьйсанна а хьуьжарш, институташ, университеташ, бусалба дин Ӏамо, маьршо, паргӀато, нехан дахар тадалар некъаш, массо а агӀо адамийн дахар тахана исбаьхьа дина, тадина дӀахӀоттийна-кх. И деррига а тахана хӀокху къоман, хӀокху вайн махке кхаьччига Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цо болийна хиллачу некъан беркат ду. Веза сийлахьчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла вай мехкан нана Аманона а, сагӀанаш дохуш хӀокху балха тӀехь Ӏуналла деш къахьоьгуш йолу вай паччахьна а, сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла тахана массо а хенахь вай махкахь мел догӀуш долу сагӀанаш а. Эр фонд догӀана, даима догӀана, шайгара коммерческая реализаци бу, сих-сиха кхочуш сагӀа догӀу Ахьмад-Хьаьжин фондера. Эр сагӀа догӀу, Дала къобалдойла, Дала сагӀа дойла, дерриге мулкехь ша дохийла, Дела доккха совгӀат хилийла кхунах. Делера къинхетамца, элпанера шапаӀатаца, устазийн мардонца, цаьргара шовкъ, пайда, къинхетам, беркат, дин, ислам даьхни, хьекъал, кхетам, гӀиллакх, гӀуллакх вайга а долуш, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжин фонде, церан цӀийнан охӀлан мел болчаьрга Дала догӀана шен дагахь долчу дикачу хӀуманна тӀехь Рамзан-Хьаьжа кхиавеш. Шайна иза баккхош догӀу коммерчу догӀу, шайгара ялийча догӀу коммерчу нах бу-кх. Цкъа а цкъа сагӀа лучу хенахь сагӀа юкъаяьккхина ма яц цо, Дала мукъалахь. СагӀа а ма делла, гӀо а ма дина суна ахчанца иштта. АллахӀ Дала къобалдойла-кх цара мел лелош дерг. Аймани фондана Дела реза хуьлда, и сагӀа тхуна даийтарна, и тхуна кхачадарна, тхуна чӀогӀа гӀо а хуьлу цунах, хазне санна. Дала шайн дагахь мел лаьттачунна тӀера Дала сагӀа дойла. Баттахь шозза а, кхузза а хьа а кхачадо, хьа а до. Суна хазне санна воккха хуьлу, бакъ хуьлу цунах. Дала сагӀа дойла-кх дага мел лаьттачу хӀуманна тӀера. Дала меле дуьллийла аша мел лелош дерг. Дала сагӀа дойла кхара везан Дела, гуттар а дӀа Ӏаш ду тхуна. Дала къобал сагӀа дойла цунна тӀера. Вай дуьхьа шен са дӀа а делла, дӀавахана Дала декъала иза а войла. Ахьмад-Хьаьжин ялсаманин совгӀате долуш къобал сагӀа дойла. Царна массарна тӀера а Дала сагӀа дойла. Рамзан дика паччахь ву, иштта паччахь вайн цкъа а хилла а вац, вайн Дала вайтина ву-кх, Дала шегара омра а доссийла. Дела реза хуьлда цунна, Дала дог дика дойла цуьнан, везан Дела.